ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗ ꯀꯨꯀꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯕꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕꯒꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯖꯥꯠ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯁꯨ ꯏ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯚꯥꯏꯂꯦꯟꯁꯀ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯏꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯁꯦ ꯀꯥꯏꯒꯗꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯀꯨꯟꯃꯨꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯥꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯠꯂꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯦ खरं ngāwba krek chuwa akhoi gu misi mathau ta I'm old now. I'm approaching 60 years of my age. Mathau ta den khale koi ni na mina lo aduga thonga pharini na tin chenjil la thangdo ni yang da lu pa ni. There's a saying in English, discretion is the better part of valor. Kari hai ni kari hai roi kadai de kari ni daga kadai de kari thuan ni take tau si x da tau de da y da tau la x ka mai son ga da ke ka ang ka bo la ga ko thadara tau su ni mayam yam kan na pai na cha ri ba se ko sa ngang ni da pai ra ko yaw ta se ai ma pa ma tu mai ho bre ko si ri ma ri pa se tu do re ba di sumai ni sai nong khangou ga dok sa hanaki matang si dagi di anoba manipur ai sa anoba se yam nungai ai ko wi wana ti noi ko na khang ko mani suoi wo yamna laid back ko na leibi adugi manipur ko na hana urama manipur di sukmoi wo Karama makhangi Manipur henda gesibne makono ko hotuna hana gi Manipur di sungoi go sungai yaro go alo karama Manipur mo henga dage haiba se ko nom thoe